Champion wngkha chini Ratanpur, chini runners wngkha Pekwarjala. Hingkhe chwng Joyhari, chini sir Sukanto bini Debbarma bongni bisingtwi tini naithotok khe chwng nugwi mankha. Bono bo haini hai yapharna bagwi ang koinai. Kapal khe yapha. Karwi rwdi. Belai. Khe yapha. Jotono phan khe yapha kode. Jara naitongnai bwskangni borok kisa aswkdi, ukulni borok nugwi yango, norok kisa aswkdi. Hingkhe aboni yagulo chwng chini medal kanmaimani yagulo chwng tinini sabo kaham thwngkha, sabo swkang gom dakha, omo haino chwng chini trophy yapharjaknai. Dang. Chini nwng nini trophy no tongna bagwi. Belai hambai, naithotok khe nwng tongwi phunukma bagwi. Nwng o jaga thangwi chini trophy no yapharna bagwi. Belai hambai. Okay, okay, okay. Belai hambai. Kamani yagulo chini bongno 10,000. Jotono phan khe yapha khe. Okay. O chini champion ni yapaino yaphana bagwi ang koinai chini nana, chini tinini thwi thangnai chini tai Sunil Debbarma. Chini winner no chwng yapai yapharna bagwi chini Ratanpur no. Jotono phan khe. Belai hambai. Nana oro tongo de. Ah jaga tongo de. Khe aboni yagulo chini nana nang hai hai koi phinai. Tinini chini trophy logi o chwng yapharjakha 20,000. Hingkhe ang koinai chini nana no chini champion yapharna bagwi bongni captain tai joto team no. Joto phan khe. Belai hambai. Joto bwkha twi twi tongna borok tanai no borok tongbai rok. Mani pher samjak khe bola thejagwi tongkha. Hingkhe, pati khe khwnala sinai. Khwnala chwng tok ticket o nukha. 28. 28 samni tong. Samni 28 tong. Mankha 28, 28 number. 28. Tinini chini lo prize money yapharna bagwi ang. Ikhe joto phan khe yapha. Belai kheno hambai chini o media person channel no nai tongnai joto takhurokno. Omo hano chwng Amarnagorni chikonsa Nabachandra SB School o chini mama Sunil Debbarmani football tournament no chenglaimani kaham kheno success wngkha. Runner wngkha Ratanpur, tai champion wngkha Ratanpur, runner wngkha Pekwajola. Borokno bo belai kheno chwng prize ri malaikha chini mamini dikhe. Abo hai kheno chwng elaka rok omo hai kheno bwskango teibo develop khlainani bagwi uansuklai tongo. O nwngmung samung hamyao chini borok rok khlaiya dikhe chini koimung o khela dulani bisingtwi khe chwng thansa khlainai bwskango agulani bagwi chini koimung. Khe tini bai bisi bisi romwi amo khe mungo muthungjagwi tongo. Tino taklai simi no chengjago. O 2025 sono bwskango chwng chenglainani uansuklaijak. Omo hai kheno chwng bwskango chwrairok ang nwng chamungo tak kwtal tei hwnwi chini uansukmung tongo. Hwnkhe first prize rok. Belai kheno chini nai tongnai media tai joto lukurokno ani koimung. Mohai kheno chwngno teibo bwskango teibo sohojogita khaithwng, teibo chwngno phan rwthwng, elakar tai joto amchairok chwngno mohai khe chwngno utsaho khlaikha khe chwng teibo bwskango develop khlaina bagwi chaitok laijak. Acha, kaka ni sinimung khe? Ani mung khe Joykhari Debbarma. Belai khe hambai.